Il n'est pas donné à chacun de chanter. Il n'est pas donné à chacun de tomber comme une pomme au pied d'autrui. Ceci est la plus grande confession par laquelle un voyou se confesse aujourd'hui. C'est exprès que je vais tout décoiffer, ma tête sur les épaules comme une lampe à pétrole. Dans les ténèbres, j'aime éclairer l'automne de vos âmes sans feuilles ni corolle. J'aime voir les pierres jurons voler vers moi, tels des grêlons éructés par l'orage. Simplement, je serre plus fort entre mes doigts la boule des cheveux prise de tangage. Il fait si bon alors, retrouver dans ma mémoire les temps dévorés d'herbe, les sons rauques d'une vergne, mon père et ma mère qui vivent quelque part et se fichent pas mal de mes vers et poèmes, qui m'aiment comme un chant, comme leur chair, comme la pluie de printemps sur les jeunes pousses. Pour chacun de vos cris jetés sur moi comme des pierres, ils viendraient vous égorger avec leurs fourches. Pauvres, pauvres paysans, vous êtes sans doute devenus bien laids, craignant toujours Dieu et les entrailles des marais. Ah, si seulement vous pouviez comprendre aussi que votre fils est en Russie, le premier des poètes. Votre cœur ne se glaçait-il pas pour lui quand ses pieds nus faisaient trempette dans les flaques de l'automne? À présent, voici qu'il déambule en haut de forme et en souliers vernis. Mais elle vit toujours en lui la fougue ancienne de l'espiègle paysan. Chaque vache que les bouchers ont pris pour enseigne, il la salue en passant. Et lorsqu'il aperçoit des cochers sur la place, retrouvant l'odeur natale du fumier, il se sent prêt à porter la queue de chaque cheval, comme la traîne d'une robe de mariée. J'aime mon pays, j'aime énormément mon pays, bien que la tristesse des saules le ronge comme une rouille. J'aime la voix des crapauds résonnant dans la nuit et le grouin des cochons que la fange souille. Le souvenir de l'enfance m'est tendrement douloureux. Je vois en rêve les soirs d'avril humides et brumeux. On dirait que, tout transi, notre érable se penche et s'accroupit devant le brasier du crépuscule. Que j'en ai pillé sans scrupule des nids de corneilles en grimpant dans ses branches. Est-il resté le même avec son crâne verdoyant? Son écorce est-elle aussi dure que dans le temps? Et toi, mon préféré, mon fidèle chien tigré, aveugle et clapissant d'être trop vieux, tu erres dans la cour en traînant ta queue sans reconnaître au flair les portes ou les tables. Oh, qu'ils me sont chers, nos tours de petits diables, lorsque, ayant volé à ma mère un crouton, à chacun, notre tour, nous y mordions, sans être dégoûtés l'un de l'autre. Moi, je suis resté le même, de cœur et d'âme, toujours le même. Bleuets au milieu des seigles, mes yeux fleurissent. En déroulant la natte dorée des poèmes, je voudrais dire quelque chose qui vous attendrisse. Bonne nuit, à vous tous, bonne nuit. La faucille du couchant a fini de teinter dans l'herbe crépusculaire. Ce soir, j'ai follement envie de pisser sur la lune par la fenêtre. La lumière est bleue, d'un bleu si unique qu'on pourrait y mourir sans peine. Et peu importe
que j'ai l'air d'un cynique qui s'est accroché aux fesses une lanterne. Mon brave, mon vieux Pégase fourbu, qu'ai-je à faire de ton trot aux abois? Tel un artisan austère, je suis venu chanter et célébrer les rats. Ma caboche, comme au seuil de l'automne, en vin de cheveux écumants s'écoule. Je veux être une voile jaune, tendue vers le pays où nous mène la houle.